Nanang, Déwa Ratu Nanang. Jeg kéné pesan guminé jani Nanang. Semengan ujan bales, tengainé suba buin saget ada ai. Sanjané buin gulem, petengné buin lantasan panes. Kénkén kadén keneh Betarané jani Nanang. Jeg kénkén cai uyut dah. Ujan pelih, kebus masih pelih. Sing taén baang cai beneh Betara, eh. Yén Nanang tepet pradé dadi Betara jeg puik Nanang jak cai. Eh, kéto Nanang mamunyi nah. Men sajan kékéné guminé jani nah. Benehné sasih kebus jeg ujan. Benehné ujan jeg kebus. Kénkén kadéné nah. Béh. Tumbén nani intelek dah. Intelek kénkén to Nang? Cai baanga pepineh, baanga cai pangrasa, anggon cai berpikir. Dimasan gumi cara jani, nu cai nyidang ngitungang unduk gumi. Né ba cai madan kuang bersyukur dadi anak. Dijané Nanang orang waké kuang bersyukur Nang. Suba baanga panes nguyut cai bes panes. Nunas ica ci kén Betarané, Ratu Betara madak apang ujan, pang dinginan dik guminé. Suba lantas baanga ujan, buin ci nunas ica, Ratu Betara madak pang panes, pang ngidang tiang pesu. Gedeg tesen basang Betara bisa ujan ya dingin tesen ci baanga. Ban ulian magenep tetagihan cainé. Yéh. Tusing ja kéto Nanang. Men sajan jani té Nang. Masan gumi cara jani benehné di sasihné ujan, jeg panes gedé. Benehné di masan sasih panes, jeg ujan gedé. Nak kénkén to Nang? Kéné dah. Kénkén? Mawinan gumi cara jani to nak suba hukum alam. Suba atura tekén alamé. Saget di sasih apa panes, saget di sasih apané ujan. To nak suba ada bagiané. Bagian kénkén to Nang? Benehné di bagiané di masan ujan, petani maan maduman mamula padi. Petani maan duman mamula padi yén masan kar nganjak musim ujané. Beneh. Ngujang bisa petani maan masa maan galah di malakar masan ujané najuk padi. Sawiréh di masan ujané, yéhé cukup, yéhé liu, nyidang lantas ya i petani matetanduran, nandur padi. Sing mungkin apa petani najuk padi di masan musim panesé. Tungujang sing mungkin. Yén di musim panesé petani najuk padi, sipun padiné to. Sing cocok, sing cocok. Men yén di musim panesé lantas, yén di musim panesé, yéhé bedik, jagung pulana. Jagung, jagung. Tomat, tomat, tomat. Bén tabia. Oh kéto, kéto. To né pulana kén petaniné, wiréh nak makejang suba ada dumané. Makejang suba maan duman, makejang suba maan duman. Mawinan petani-petani raga dini nak kreatif-kreatif. Tukal Nanang bisa kreatif orang Nanang. Men saja memanfaatkan lahan yang ada. Di pét pradé musim kemarau, nu nyidang matajukan. Di pét pradé musim ujan, nu masih nyidang matatajukan petaniné. Nyidang, nyidang. Kéwala jani langah tepuk Nanang petani najuk padi. Tukal Nanang orang langah jani petaniné najuk padi. Be sing padi tajuka. Men apa tajuka di cariké? Beton tajuka jani di cariké. Yéh. Tungujang bisa beton orang Nanang telah matajuk di cariké. Tolih ci carik dangin umahé. Suba misi mérek. Gedé bén sada mérekné. Kéngkén merekné to? Dijual. BUC, butuh uang cepat. Dikontrakkan, hubungi nomor di bawah ini. Yo. Sing ada jani petani najuk padi jeg telah ba tajuk ben tiang kén misi tulisan dijual itu, to tajuk jani. Péh. Jeg kéto ba sajan Nanang mamunyi nang. Makejang runguang Nanang. Kadén sing Nanang ngelang carik ento, tungujang Nanang répot, tungujang Nanang tuyuh ngurungang carik pisaga. Nanang sih sing sanget dah. Cuma ané kenehang Nanang sih jani generasi muda né kenehang Nanang. Mancan cai ngelah cucu lantasan ben pidan. Pang sing ja cucun cainé sing nawang carik, sing nawang padi, sing nawang tegal, pang sing kéto. Oh kéto. Kéto ento né jejehin Nanang. Mawinan Nanang wanti-wanti ngajak cai, sayangin alamé, patut nyén cai bersyukur tekén pemerian Tuhan. Alam ané indah, ané sejuk, ané harmonis, banga lantasan ujan cara jani, patutné cai bersyukur. Banga panes lasan cai, patutné cai masih bersyukur. Oh, yén Nanang orahang jani banga ujan bersyukur, bersyukur. Men yén sajan kéto orahang Nanang iraga patut bersyukur tekén ujané, tungujang ugané ujan cepok banjir tesan di jalané, to patut raga bersyukur. Banjir itu patut raga bersyukur, benyag lah jalané ulian banjir itu syukurang Nanang. Yéh, tungujang Nanang bang cai munyi. Sangkala ada banjir sih sing ulian ujané pelih. Men ulian nyén pelih? Ulian cai to pelih. Yéh. Ngujang waké orahang Nanang pelih nang. Cai ané pelih. Ulian cai ngawag-ngawag ngutang luu, ngawag-ngawag cai ngutang mis, kegoté cai ngutang luu, ketukadé cai nguntungang mis. Empet tesen tukadé, empet tesen goté, ujan cepok banjir tesen, ujané lantasan peliang cai. Si cai ané pelih sing bisa ngutang mis dija patutné kutang. Oh, sing dadi kéto, sing dadi ngutang mis ngawag-ngawag, sing dadi ngutang mis ngawag-ngawag. Patut kutang di tempat sampah yang sudah disediakan. Oh, buang sampah di tempat yang sudah disediakan, buang sampah di tempat yang telah disediakan. Kadéna pemerintahé suba maang tongos anggo ngutang luu. Ada tongos tempat sampah né warnané gadang, anggo sampah organik. Organik itu soroh dondonan. Organik, organik. Yén ada tong mis né warna kuning, to madan anorganik. Soroh plastik suba ditu kutang. Punduang dadi besik, punduang dadi besik. Sawiréh sampah plastiké, sampah botol itu nak nu madan dadi molah. Nu madan dadi molah, nu madan dadi maolah. Pang nyidang nyén mendaur ulang. Pang sida bersih buin lingkungané. Oh kéto, kéto. Mawinan Nanang wanti-wanti ngorahin cai, kénkén patutné cai menjaga kebersihan. Yén sing uling dalam diri cainé padidi sadar akan menjaga lingkungan, sing mungkin apa cai bakal ngorahin anak lén yén sing di ukudan iraga malu patut benain. Yén ba cai nyidang nerapin jaga lingkungan itu, menjaga kebersihan itu, pasti suba anak lén bakal nuutin, pasti masih suba sing ada bakal banjir dini di guminé. Oh kéto, kéto punduang misi jaga kebersihané, kéto masih cai patut bersyukur. Mawinan cai dadi generasi muda, dadi bakal penerus generasi bangsané, ayo jaga, tanam, pupuk kesadaran tinggi untuk menjaga lingkungan. Oh kéto, kéto.